Пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ совет спортсменӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Ардалион Игнатьев та пулнӑ. Вӑл 400 метр чупса бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш Енри спортсменсенчен Олимп вӑййисене хутшӑннӑ пӗрремӗш ҫын пулнӑ вӑл. Паттӑр ентеше республикӑра та, ҫӗршывра та асрах тытаҫҫӗ. Ун ячӗпе ҫулсеренех Пӗтӗм Раҫҫей кросӗ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен, Пермь, Саратов, Смоленск, Чулхула тата ытти те пурӗ 16 регионтан пӗтӗмпе 300 яхӑн спортсмен Йӑлӑмри Росинка физкультурӑпа сывлӑх центрӗнче пуҫтарӑнчӗ. Ӑмӑр сивӗ ҫанталӑк та, хӑйӑрлӑ тӑмлӑ вырӑн та хастарсене хӑратмарӗ. Финиш умӗнче такӑнса ӳкнисем те пулчӗҫ. Девочки, вставайте! Вставайте давайте! Ҫакӑн пек самантра чӑн-чӑн туслӑх, ҫынлӑх тени палӑрать. Акӑ, пикесенчен пӗри финиша чупса кайса мала тухас вырӑнне пӗрле чупакана ура ҫине тӑма пулӑшрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ӑмӑрту кӑлтӑксемсӗр иртрӗ. 18 ҫула ҫитмен яшсемпе хӗрсем 3 ҫухрӑм чупма тухрӗҫ, ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллакан ветерансем 500 метр чупса тупӑшрӗҫ. Вӗсене пурне те Елчӗк районӗнчи Ӗнел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ мухтавлӑ Ардалион Игнатьевӑн ырӑ тӗслӗхӗ хавхалантарса пычӗ. Владимир Светкин Чӑваш Ене Пенза тӑрӑхӗнчен килнӗ. Тӳрӗ такӑр ҫулпа чупма хӑнӑхнӑран кунашкал вырӑнта ҫӑмӑлах пулмарӗ тет вӑл. 62 ҫулти спортсмен сывлӑхлӑ пулас тесен пурне те ҫӑмӑл атлетикӑпа туслашма сӗнет. Ҫапла ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ Чӑваш Енре иртрӗ. Малалла спортсменсене Пушкӑртстан, Амур, Челябинск облаҫӗсем кӗтсе илӗҫ.